Nangu ndyangu kuva nwele kumuka nawo kwa muntela. Ako muntela kungolila doni neki ndyawo popapa ukatwale dilaki 8 dya shimbilu, dimbudi 6, ding'uku 8, dimbalaji dya usukali 1, mpunga disaku 9, uti avi atendele ntela. Nangu ndiuka natwala, kanji pangujite muntela ninkamugoni. Muntela, muntela aninguka wejane. Muntela, muntela nkangele moto. Muntela, muntela aninguka wejane. Muntela, muntela nkangele moto. Pangu jite kukaja kukutwala vinu, vaningwa ulilandyao avele ng'ande, nikauke ng'ande ni vakodya vanao, vandilishimangila kushumba shao, nikavone kutima nindipandalela, palidilisha kuvaona alimbaya, kuningudimba kumbeo ninjenu, nekwamini yashila shitandeka, mutela iye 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 iye, mutela uyo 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 uyo, mutela iye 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 iye, mutela uyo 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 uyo. Mutela paukile ntwangu kukaja, aningulia lipandelya nikamanya, ing'ano nangu diningupulugika. Mutela aninguka nao kushumba, aningutenda shinu shanikamanya, twangu nangu nikukujugwa na mene. Ungulivalile nangu ni mujo, angulotile shangu tendi muntela, muntela iye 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 iye, muntela uyo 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 uyo, muntela iye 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 iye, muntela uyo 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 uyo. Muntela, muntela aninguka wejane. Muntela, muntela nkangele moto. Muntela, muntela aninguka wejane. Muntela, muntela nkangele moto. Nangu mauvilwala nguleka bayi. Mwa ata ko hospitali shetu apali enfermeiro jumo lina lyake popa iwa. Dyangu akauka natenda consulta bayi vanatima lujiyi valishimangilile. Nangu nikatangadika dyangu aju angushulanga nangu napene. Umwikwa wako kunyata wako liloko enfermeiro ija ni munu wa mwana mene popeveli pala anakulomba na tangu kuvalekwa anakutumilika nkonga tajumo nangu pangunatima namunaye nimkwashele kukanga lishindano avatoleleli valeli vanji wana vini vene. Nangu lipatikana mwene kanji governu inkuleya vinu avi mu Boletim da República, artigo 15.775 diz: um curandeiro ou enfermeiro não pode conquistar doente dele. Se conquistar, vai cumprir uma pena de 85 anos de prisão, 7.000 chambocos grandes e vai pagar ao lesado que 500 milhões de meticais. Mas há curandeiros e enfermeiros que não fazem essas coisas. Há os bons enfermeiros e bons curandeiros. Boa vida, bom trabalho e Deus os protege.